Azul. Terbeḥ terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer timlilit-ines i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, terbeḥ timlilit i d-yellan gar-as akked terbaɛt n Liberia s 3 yiswiyen ɣer ulac. Terbeḥ-itt i lmend uɛeddi, neɣ les éliminatoires, ɣer les éliminatoires, la CAN 2025. Donc, iswiyen yewwi-ten-id Gouiri di dqiqa tis 17, Zurgan di dqiqa tis 25, akked Bunjaḥ di dqiqa tis 80. Donc, c'est une victoire lɛali, surtout imi terbeḥ timlilit iɛeddan contre la Guinée équatoriale, 2 yiswiyen ɣer ulac. Akkagi, tura terbaɛt taɣelnawt attan deg umkan amezwaru i lgrup-ines, le groupe E, s 4 tneqqiḍin d'avance sur le Togo i tt-id-ittabaɛen deffir. Donc, d yiwet temlilit lɛali akka imi tesserbeḥ akkagi terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer. Ad sen-nini félicitations. En attendant, bien sûr, ad terbeḥ timliliyin i d-itteddun ar zdat. Ilaq ad wen-id-nawi l'information akini. Voilà, ad wen-iniɣ tanemmirt, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di les informations nniḍen ara d-nawi ar tufat.